ប្រិយមិត្តកំពុងតែលើខ្ញុំនិយាយភាសាខ្មែរហើយបន្តមកទៀតមាននិយាយឆ្លាស់គ្នាជាខ្មែរនិងបារាំង Ces langues sont les langues vivantes parce qu'elles sont pratiquées par un grand nombre de personnes à l'écrit comme à l'oral, contrairement aux langues mortes telles que le pali, le sanskrit ou le latin. La chronique de ce jour a pour thème les langues vivantes. ពីព្រឹត្តិការណ៍រហូតដល់សតវត្សទី14 អាណាចក្រកម្ពុជាគឺខ្មែរយើងនេះបានយកភាសាសំស្ក្រឹតជាភាសាប្រើក្នុងផ្លូវការនិងជាភាសាទូតផងដែរត្បិតភាសាខ្មែរនៅសម័យកាលនោះឯងគឺជាភាសារបស់សាមញ្ញជនរីឯអ្នកប្រាជ្ញរាជបណ្ឌិតខ្មែរយើងច្រើននិយមភាសាសំស្ក្រឹត Dans un pays comme la France ou le Cambodge, les êtres qui y vivent n'évoluent pas de la même façon.Il y a les délinquants, les escrocs, les violeurs, les assassins, mais il y a aussi les prêtres, les enseignants, les commerçants, les artisans, etc. Faire le lien entre les êtres qui évoluent et les langues qui vivent revient à choisir entre deux sortes d'évolution. Soyons manichéens, disons-le, la bonne et la mauvaise évolution. ប្រវត្តិដ៏ជូរចត់របស់ប្រទេសខ្មែរដែលបានធ្លាក់ជាប្រទេសចំណុះប្រទេសសៀមនៅកណ្ដាលសតវត្សទី14ចៅហ្វាយខ្មែរចំនួននោះបានគៀកោរឹបអូសប្រមូលទាំងគម្ពីរសាសក្បួនតម្រាផ្សេងព្រមទាំងអ្នកប្រាជ្ញរាជបណ្ឌិតវិចិត្រករយកទៅទុកនិងរស់នៅបម្រើគេគឺប្រទេសសៀមរីឯការប្រើប្រាស់សំស្ក្រឹតជាភាសាយានផ្លូវការនៅប្រទេសខ្មែរចំនួននោះក៏ត្រូវបានចុះខ្សោយអោនថយជាលំដាប់ដោយហេតុថាអ្នកចេះដឹងក៏មានតិចតួចស្ដួចស្ដាង Dans mon métier de juge, à la lecture des lettres envoyées par les détenus à ses amis ou à sa famille avec les fautes multiples d'orthographe et grammaticales, outre les anglicismes et le néologisme, je ne puis considérer qu'il s'agit là d'une bonne évolution de la langue française. Quid du langage du quotidien qui se délite? Je me souviens d'un article paru dans Marianne le 4 septembre 2004, dans lequel l'auteur soulignait que les jeunes maîtrisaient de moins en moins de vocabulaire, ce qui en faisait la raison première de leur exclusion sociale. នៅក្នុងសតវត្សទី16ការរៀបចំយកភាសាខ្មែរជាភាសាយានជំនួសភាសាសំស្ក្រឹតក៏ត្រូវបានអនុម័តធ្វើឡើងជាដំបូងគឺធ្វើឡើងក្នុងសម័យលង្វែកនៅនារាជកាលព្រះបាទអង្គចន្ទរាជានិងព្រះបាទបរមរាជា En effet, une langue vivante est une langue qui évolue, certes, mais sommes-nous prêts à accepter toutes sortes d'évolutions? En 1982, un arrêté ministériel a consacré le mot fuel, F-I-O-U-L, pour utiliser officiellement en lieu et place du fuel anglais, F-U-E-L. De même, le mot nominé est récemment entré dans le dictionnaire, nominé en lieu et place de nommer au 7 d'or, au César, etc. មិនយូរប៉ុន្មាននៅក្នុងចុងសតវត្សទី16យើងនៅចាំបានថាក្រុងលង្វែកដែលជារាជធានីខ្មែរនៅចំនួននោះត្រូវបានទទួលការវាយលុកកំទេចដោយកងទ័ពប្រទេសសៀមម្ដងនេះទៀតទ្រព្យសម្បត្តិនៅក្បួនតម្រាឬអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរក៏ត្រូវបានសៀមរឹបអូសយកជាសម្បត្តិរបស់គេរីឯកេតនភណ្ឌដ៏ថ្លៃថ្លាមួយគឺភាសាខ្មែរដរាបណាខ្មែរគោរពនិយាយភាសារបស់ខ្លួនភាសានេះជាភាសារស់រៀងរហូត La langue khmer n'échappe pas à la règle de l'impermanence. Tout évolue, les mots comme les choses et les êtres. Vers le milieu du XIVe siècle, la langue sanskrit, qui était la langue officielle de l'Empire khmer, fut remplacée par la langue khmer alors que cette dernière n'était que la langue du peuple, pas celle de l'intelligentsia khmer à cette époque. យើងដឹងថាអក្សរខ្មែរប្រើស្រៈ21អង្គនិងព្យញ្ជនៈ33អង្គប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវដឹងដែរថាចាប់ផ្ដើមពីសម័យសិលាចារឹករហូតដល់សតវត្សទី14ខ្មែរយើងខ្វះស្រៈតំណាងសំឡេងអឺអឺអ៊ូអើអ៊ីនិងអែនៅសម័យនោះឯងពាក្យថាលេខ1គឺសរសេរម៉ស្រៈអូនិងយ៉ហើយមានរិច្ចុសញ្ញាគឺគូសបន្ទាត់ត្រង់លើអក្សរយ៉ហើយគេអានថា1 Le sanskrit, tout comme le latin, est de nos jours une langue morte.
le khmer demeure une langue vivante. Cependant, selon l'UNESCO, la moitié des 6000 langues connues dans le monde connaîtraient le même sort que le sanskrit et le latin. Rappelons-nous, pour réchauffer le cœur, que nous sommes encore 890 millions à parler français dans 75 États du globe et que près de 20 millions de personnes parlent khmer en Asie du Sud-Est, à savoir au Cambodge, pays des Khmers, ainsi que dans certaines régions des 3 pays limitrophes, le Vietnam, le Laos et la Thaïlande. ព្រលឹងជាតិខ្មែរគឺភាសានិយាយនិងភាសាសរសេរនេះឯងរីឯព្រលឹងរបស់ភាសាវិញគឺនិរុទ្ធសាស្ត្រពោលគឺឫសគល់ដើមនៃពាក្យនីមួយៗល្កឹកណាខ្មែរយើងប្រមាថអក្សររបស់ខ្លួនត្បិតសរសេរតាមតែសំឡេងនិយាយល្កឹកនោះខ្មែរបំភ្លេចនិរុទ្ធសាស្ត្ររបស់ពាក្យពោលគឺសម្លាប់ព្រលឹងនៃភាសារបស់ខ្លួនឧទាហរណ៍ពាក្យថានរោត្តមជាពាក្យកើតមកពីបាលីនរៈមនុស្សនិងសំស្ក្រឹតឧត្តមខ្ពស់ប្រសើរប្រសិនបើសរសេរតាមសំឡេងនិយាយនរោដស្រៈអំគឺជាពាក្យឥតន័យ L'on ignore l'évolution du langage gestuel des sourds-muets, mais la meilleure illustration de l'insertion sociale par la langue est la langue des signes. Sans elle, nos semblables sourds-muets vivraient dans un ghetto sociologique. Les oiseaux et les animaux ont quant à eux leur langage de signes qui leur sont propres. Lorsqu'on observe les parades amoureuses ou les gestuels de séduction de certaines espèces d'oiseaux, l'on se demande comment ils ont pu apprendre tout cela pour se communiquer alors qu'ils n'ont ni maître ni école de langue. ឬគល់នៃពាក្យប្រៀបដូចជាអំបូររបស់មនុស្សយើងម្នាក់ៗអញ្ចឹងដែរប្រសិនបើខ្មែរយើងព្រមទទួលយកពាក្យគ្មានឫសគល់ពិតប្រាកដមកប្រើជាផ្លូវការក៏ហាក់ដូចជាយើងនិយមសេពគប់តែមនុស្សឥតពូជឥតអំបូរនៅក្នុងចំណោមអំបូរនៃពាក្យគេអាចសន្និដ្ឋានបានថាសំស្ក្រឹតជាបងទី1បាលីជាបងទី2របស់ភាសាខ្មែរដែលជាកូនពៅនៃអំបូរភាសាមនខ្មែរ En France, les langues régionales comme le breton par exemple n'est pas autorisé à parler dans les écoles. Aujourd'hui, la langue dominante en France est le français. On peut dire que la langue française est la langue commune parce qu'elle est parlée partout et par tout le monde en France. អ្វីទៅជាអំបូរភាសាមនខ្មែរគឺជាភាសាដែលស្រដៀងគ្នាទៅតាមលក្ខណៈទាំង3នៃភាសាគឺសូរសាស្ត្រសំឡេងនិយាយគឺរូបសាស្ត្រមុខងាររបស់ពាក្យក្នុងប្រយោគទៅតាមលឹងនិងតាមវចនៈទី3គឺនិខន្ធសាស្ត្រការពិនិត្យខាងអត្ថរបស់ពាក្យនិងប្រវត្តិនៃពាក្យ Il en est de même pour la langue khmer qui est la langue commune des habitants du Cambodge, qu'ils soient d'origine montagnarde, chinoise, siamoise ou vietnamienne. Pour avoir fréquenté certains Vietnamiens résidant à Phnom Penh, j'ai remarqué leur fierté de pouvoir maîtriser la langue du pays d'accueil. Ta chun chiet na khla daiនៅក្នុងរង្វង់ភាសាមនខ្មែរចម្លើយមានពួកចិននៅប្រទេសសៀមប៉ែកខាងជើងមានពួកឃ្មូនៅលួងប្របាងនិងវៀងច័ន្ទមានពួកស្ទៀងភ្នងរៀងនិងរ៉ាឡាក់ Cependant, quand on est en mission de représentation à l'étranger, la règle est de parler la langue de ses ancêtres. Toutefois, un geste d'allégeance autorise son titulaire à parler la langue du pays d'hôte. នៅទីបញ្ចប់យើងអាចនិយាយបានថាយើងមានមោទនភាពណាស់ដែលនៅមានភាសារស់គឺភាសាខ្មែរទាំងនិយាយនិងសរសេរក្នុងអំបូរភាសាមនខ្មែរមានតែជាតិមននិងជាតិខ្មែរទេដែលមានអក្សរប្រើសរសេរបានប៉ុន្តែមនបានរលាយជាតិដោយការគ្រប់គ្រងអំពីភូមិនិងសៀមគឺមនរលាយបាត់ជាតិរបស់ខ្លួនតាំងពីចុងសតវត្សទី13មកម្លេះរីឯខ្មែរយើងវិញទោះបីនៅក្នុងប្រតិបត្តិនេះខ្ញុំនិយាយភាសាភ្លោះក៏ដោយក៏ខ្មែរដូចរូបខ្ញុំនេះមិនភ្លេចទេថាភាសាខ្មែរជាបងទី1ភាសាបារាំងជាកូនពៅ Toutefois, un Khmer bilingue peut renier sa langue khmer d'origine pour ne parler que la langue française. Dans cette hypothèse,
l'héritage linguistique est compromis. C'est peut-être dans le but de garder vivantes les langues khmer et françaises que la chronique bilingue existe. Dans ce cas, un grand merci à RFI et aux fidèles amis auditeurs.